right. No. Too much thing, right? Live stream YouTube. This one. It's going to be.สวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับ ให้เขียนชื่อเช็คไปเลยไหมครับหรือว่ารอเพื่อนๆมาครบก่อนครับได้ครับผมอัดแล้วครับเชิญเลยครับ โอเคครับ ตามที่คุณครับM605 right บอกว่าอาจารย์ยังไม่ได้รับเดี๋ยวครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมขอบคุณครับได้ครับเดี๋ยวนี้ครับสั่งอัดที่สั่งส่งไปที่ YouTube อยู่นะครับทำให้กดหลับให้ไม่ได้ครับyes okay it's right there and we get back to Zoom right in 3 people 4 people ครับ2 คนนะ2 คน5 คนครับมึงเขียนมาเลยวะพิมพ์ได้เลยครับพิมพ์ได้เลยครับnot sure whether the chat พิมพ์มาแล้วนะครับมีI didn't share the screen rightไม่รู้ไมค์ไปหรือเปล่าครับไมค์ไปหรือเปล่าเลยแชร์หน้าจอครับnot okay start tonight right this oneทูบีเขาสุภวิทย์นะครับfirst timeประมาณนี้นะthis is the Zoom net Zoom and this is the person ไปแล้วก็12ครับอันนี้ที่จะเคลื่อนนะครับ
อ๋อจริงอืมยังไงอืมอืมเอ่ออ่าใช่เชิญครับเชิญครับอาจารย์คะ เชิญครับ โอเคอาจารย์ เชิญครับ สอนอยู่หรือเปล่าคะ ใช่ครับว่า อ๋อติดสอนอยู่โอเคงั้นไม่เป็นไรค่ะจะแจ้งถึงการประเมินของอาจารย์นิดนึง เซ็นหรือเปล่าครับเซ็นหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ อ๋อมันผมกำลังจะเริ่มสอนอะไรครับ ขอเวลาทำไม่เกิน5 นาทีได้ไหมจ๊ะ ได้ครับ ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวหนังสือมันจะออกตรงนี้แล้ว มันอัดอยู่ผมใส่แบบ อาจารย์จะหนูไม่ได้ค่ะคือผลการประเมินของอาจารย์รอบนี้ค่ะผมเมื่อรวม2 รอบอะค่ะอาจารย์มันออกมาได้จากทางคณะที่เราประเมินนะคะเป็นวิเคราะห์กันค่ะสรุปแล้วคือมันออกมาได้ 65.3%ซึ่งเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ค่ะมันจะส่งผลต่อปีการศึกษาไม่ใช่ปีการศึกษามันจะส่งผลต่อการขึ้นเงินเดือนนะคะอาจารย์เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์จะไม่ได้ตัดเงินเดือนแต่ว่าในรอบนี้นะคะเนื่องจากว่า สบาย ที่อาจารย์เก่งมากค่ะในส่วนการประเมินครั้งที่ 2 โอ้เสียงมันเข้าสะท้อนเลยซึ่งมันแต่ไปครับ ได้
มีคนรอ5 คนครับ605เสียงเข้าเลยต้องพิมพ์มีพิมพ์มาแล้วเนี่ยครับ which 12 13อะไรอย่างนี้นะครับ and what else we set the key in copy in okay and what else Team starten in Aufnahme starten all right now we go to the Google mode, right? In 605 right here นนทกรครับyeah that oneมาอีกแล้วกิตติวัฒน์นะครับgo live มาอย่างนี้นะครับท่านนะครับไปหมดแล้วนะครับ YouTube อันนี้ก็อัดแล้วด้วยครับ alright so we will start our lecture for M605 right now in good afternoon everybody welcome you to SCI33205 มีอันไหนอีกไหมครับมีคนไหนจะเข้าอีกไหมเลยมาแล้วครับปาฏิหาริย์ครับ OBS พีรทัศน์ครับลองก่อนก็ได้ครับครับก็พิมพ์มาได้เลยนะครับถ้าใครผมยังไม่ได้ส่งที่ YouTube ให้ใช่ไหมมันจะมี2 ช่องนะครับที่ส่งจากนี้แล้วมีเริ่มพิมพ์กันมาแล้วนะครับ Where is it? The YouTube, right? Oh no, not this one.
yeah, this and this, right. ส่งลิงก์ให้นะครับเหมือนกันครับแล้วก็1 อันนี้นะครับที่ YouTube ครับถ้าคุณอยากไปดูนะครับที่ YouTube นะครับก็ส่งให้แล้วนะครับสำหรับอันนี้แชทของที่ Zoom ก็น่าจะเรียบร้อยดีครับวันนี้เราจะว่ากันเรื่องwe are going to talk about the galvanometer, right? Everything is all right. We will start right now. Yeah. Galvanometer is an ancient measurements tool, okay, for most electrical engineering for engineering application with a device and so on, right? This is the actual figure ไม่รู้ผมขึ้นแล้วหรือยังครับ galvanometer นะครับ This is the actual generation, okay, the galvanometer in the first generation. That's the ancient one in 1910. Okay, it's left in the museum. Moving coil galvanometer. Okay, yeah, with unit pivot. Okay, it means there is only one rotating. Okay, yeah, one rotating point. Okay, and needle. Okay, there is needle and paddle created by this person in the museum in United States Kingdom. And here is the the actual version you can the version that you can find nowadays on the market in an online shop. All right, and yeah, that's the thing. You can buy it by ordering from any online shop. This is the version you can find at the moment. Okay, nowadays it has two poles, the blue and the black one. Yeah, it's used to measure anything. Okay? It depends on your purpose. Here is denoted by the alphabet G. All right, you can see it. It's denoted by the alphabet G. And what else? Yeah. And the structure inside the galvanometer is somehow that you have scale and permanent magnets. Okay. แล้ววิพลครับมาอย่างไรแล้ววิพลครับนี่ครับ Okay, you have a plate, okay, that consists of scale, and this is the needle or the pointer, and here is the coil. All right, and here is the pivot, and there is the spring inside. Okay, the spring is attached to the frame of the galvanometer, and to the axial or the shaft of the galvanometer. Okay, and yeah, it's circular. It's in this shape. Okay, it circulates like this. The purpose of the spring is that, okay, SP stand for spring. Okay, springs mean something that will move that object back to the previous or the former location. Okay, for example, ละวิพลคืออะไรครับไม่ต้องแอดนะครับตอนนี้ยังไม่ต้องแอดกันดีกว่าเพราะว่าใช้316นะครับผมใช้316
ธรรมดาเข้านะครับใช้316 password 851ครับ password 851เข้าธรรมดาครับโอเคไหมครับก็เราก็ใช้ตรงนั้นไปดีกว่านะครับ alright now we go ahead with our stuff in the structure inside the galvanometer, right? And for example, at the beginning, the needle just stay here at this position, and there if there is there is magnetic field lines, right, coming from the north pole to the south pole, and of course in the shaft there is the coil, okay, around the shaft, and when the current flow in through the coil, all right, there will be induced force, and that induced force will bring us to the torque, right? The two amounts of force, okay, at both ends is gonna give us the so-called torque, okay, and the torque will try to rotate this shaft, okay, and this side is attached to the needle, and when the force make the needle to be here at this location, the spring will bring it back, okay, when there is no current in this coil anymore, or at this solenoid anymore, okay, the spring will try to bring this shaft back to the previous location of the plate, all right, and yes, here are the magnetic core, okay, is surrounded by coil again, in you can see here the blue one, which represent the arrows of the magnetic field line starting from from one side of the permanent magnet, okay, and we would realize that this is the north pole, right? Because the north pole will let the magnetic field line start from, okay, and it will reach the south pole of the magnetic field, magnetic permanent, right? And of course, there is the pointer, okay, or needle, and there is spring, right, to bring the shaft ก็คือแกนเพลานะครับshaft back to the original state, okay, which is the zero position here. This is the scale, right? And it can be number 10 or any maximum bar, okay, or points on the scale. The coil is made of soft iron, and the coil is wound around the cylindrical shaft, okay, and that has to pass through the pivoting point, okay. There will be magnetic field from the shaft also, right, that passes from the north to the south, okay. And what else? There is nothing more, right? Galvanometer is the historical name of an instrument. Yes, as I told you, it's an ancient device, okay, but it's quite useful, close to our theory that we have seen in previous section. The most common type of the galvanometer that we are going to we will consider later is the Dasongwan, okay, Dasongwan galvanometer. I think it's the French name, right? That's the most favorite type of the galvanometer used in that generation or even nowadays. Now there is a current, when there is a current in the coil, the magnetic field will exert a torque on the coil, right? And the torque will happen at the shaft, okay, and the force will take place, or the torque will take place here, and it's gonna deviate, okay, or rotate the needle from the original state, or from the zero position to any bar here. All right, when the angular deflection of the coil and the pointer is directly proportional to the coil current, okay, it's because of we have the torque equal
bian, right? BIAN, bian, psi phi. All right, here, and it's not. That's the case, okay. That's why if we have more talk, okay, we would have a better angle deviated from the original state of the 0 bar. And what else? The phi, right? Sorry, phi is the angle between that. Is the same thing, right? And if we insert more currents, we will get more torque, okay? If this one is the input, and maybe you have done it in the homework, during the homework, right? The first application for the galvanometer, okay, you have the piece of device here, but we don't know yet how we could apply it to any application. What can we apply this device to, and so on, right? Well, there are two ways to use the galvanometer, and we will face with right now. The first one is to use it as the ammeter. Okay, here is the notation of the galvanometer. You have the capital G, and it can be used as the voltmeter and the ammeter. All right. Okay, there are two ways for that. Here and here, right? Yeah. As you know, the ammeter is used to measure which quantity. What do you think? คิดว่าใช้สำหรับวัดหาอะไรครับ ammeter แล้วพี่พลส่งอีเมลมาไม่ทราบว่าเพื่ออะไรคือแอดเข้าไปในนั้นครับผมยังไม่สะดวกแอดตอนนี้ครับเดี๋ยวหลังจากเรียนเสร็จก่อนแล้วกันครับเพราะว่าตอนนี้วุ่นวายกับอุปกรณ์คุณหมดเลยครับyeah. Is there any idea about it? So what is the application for ammeter? And as you know, ampere is the unit of the current, right? So you may guess that ammeter is the device used to measure the current. Okay, ammeter. Oh. Right. Ammeter. Here is ammeter. Ammeter is used to measure the current. The current. And the next one is the voltmeter, which is denoted by V, okay, surrounded by a circle. And it's written right there, okay, volts meter, and use it to I don't understand. ผมต้องลบอะไรใน iCloud ว่าอย่างไร แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ใช้โอเคก็เราก็ลบเกือบหมดแล้ว alright okay the voltmeter is used to measure the voltage across two different points across any device. Okay, let's say measure the voltage. Okay, as the name suggests. Yep, it's voltmeter and ammeter, right? Those are the measurement tools we could apply the galvanometer to. And let's consider the first one. Okay, when we are interested in applying the galvanometer as the ammeter, right? So before that, you may need to know first what is the theoretical idea of the voltmeter and the ammeter, right? The voltmeter, the ammeter first, right? Meter.
okay, should have zero. Oh no. Zero resistance. All right, and yeah, unlike voltmeter. Oh, I'm stupid. I should not write down the small letter. Ammeter, right? And voltmeter. Voltmeter should have. Okay, we prefer that. Should have infinite resistance. Okay, infinity value. Actually, resistance. So what is the reason behind that? Because if you take a look at any branch of circuit, let's say is the R of interest, Rm, okay, and you would like to know what the current in this branch is, so it's, let's say it's I, right? In you would like to measure the current passing through this resistor, and how could we do that? Okay, and in the same way, if we in the same way, if we have voltmeter and we would like to measure the voltage across these two things, so you should, okay, there is current, right? There is current flowing like this, and yeah, it's Rm, okay, the measurement, the resistance of anything that you would like to measure. And in order to measure the voltage across this, first we would like to measure the current across this branch, okay, ammeter first, and we go later to the voltmeter. What is the way? Okay, how could we measure the current through this branch? Okay, how much charge flowing through this resistor นะครับลองดูว่ามันควรจะเป็นค่าอะไรนะครับเพื่อการต่อยังไงนะครับเพื่อว่าจะวัดกระแสผ่านตรงนี้นะครับ alright, any idea about that? นะครับมันไม่ค่อยเป็นฟีดแบ็กเลยนะไม่ค่อยเป็น2ทางครับก็ผมก็ต้องอธิบายไปokay, the way to measure the current is that you just cut this branch, okay, cut it and leave the current the current measure device, okay, which is the ammeter, okay, let's say it's A here, okay, it's connected there, right? Like that, and yeah, ammeter should be connected, okay, ammeter has, okay, to be connected in series นะครับต้องต่ออนุกรมนะครับin series to the component, okay, to any device component we want to know the current passing through.
All right, that's the way. We have to connect the ammeter in series to any device, to the resistor, capacitor, or inductor. Okay, if you want to observe the current flowing through this branch. The next thing is the resistor, and if you would like to observe the voltmeter across this object, so you have to put the voltmeter here like this, okay, across these 2 points, and you could see the needle, okay, deviated from the original point, okay, 0 position. And how much is that? Okay, you can see the voltage. And what else? You know that in the first stage, you have only the original resistor Rm like this, right? And if you connect the ammeter, which is a kind of galvanometer, okay, application of galvanometer, to this original resistor, you would have a small amount of resistor and the original resistor Rm. Okay, and this is R. Okay, small r. Small r represent the internal resistance of the is in internal resistance of the galvanometer, no meter. Oh, all right, or the diameter. Sorry, actually, it should be ammeter. Ammeter, right? Yeah. Okay. Yeah. A small r should be the internal resistance of the ammeter. Okay. It just happened in nature. Okay. Nobody is going to force it to happen. All right. And yeah. What else? Yeah, when you have an additional resistor before the original or the actual resistor you want to observe the current, you can see that when you have something obstruct the current will, this is the first stage, all right? This here is the second stage. Okay, before adding the ammeter into the whole system, and here you add the ammeter into the system, right? Before that, you can see that there is only a single resistor Rm like this. Okay, and in the second case, you have an additional resistor, which is a small value here, and it's like you have 2 resistors right now, and with the series connection of 2 resistors, it's going to be the summation of those 2 values, right? And if your ammeter has an internal resistor, it's going to obstruct the current flowing through this branch. So it means that in the second stage, okay, when you put the ammeter into the system, you have less current, okay, less current flowing through this branch. So it's not good at all, right? It just disturb the original system. So your measurement is gonna prone to error. Okay, you will get the error from the measurement. It's not good. Okay, so the best way for the ammeter is that it should have 0 resistance. Okay, this one should be very, very minimal, very, very tiny. Okay, or it's very good if it can be 0, but in fact it cannot be 0 except that you use the platinum at the temperature of -40 degrees. Okay, a degree of Celsius. Okay, but it's not at the room temperature. We would not have that situation in measurement or in reality. Okay, that's the story about ammeter in general. And voltmeter, what about voltmeter? In the first stage, before you put the voltmeter, you have only this one, right? Rm, right here. And when you put the resistor Rm here, you would have more. Oh no, yeah, the red one. Okay, you would have an additional resistor
resistor because this one represents the internal resistor of the voltmeter. Okay, this is the internal resistance of the voltmeter. Okay. Yeah. And yeah, if you wanna find the voltage across these branches, right? So of course there would be current. Let's say it's I, and yeah, this one is also I, right? And the voltage across this one should follow the Ohm's law, right? V equal I times Rm. Okay, resistor of something that we would like to measure, and this one as well. But when you have an additional resistor like this, okay, in parallel to the original resistor, it means that your total resistor is going to be R in parallel to Im, right? And it's going to be small r and Im divided by small r plus capital R. Let's say Rm. Okay, that's the product divided by the summation. Okay, when you have two resistors together in parallel and you want to combine them together into a single unit of resistor, it's going to be small r and capital R and small r plus capital R, like this. All right, and you would find that in this case you have the current. Okay, let's say this is the I. Okay, at the original, right here you have I times Rm, R and Rm, and divided by R plus Rm, right? So it's not the original value I Rm, right? It's not plain like that. The voltage in this case is going to be I V equal I and V in the second state, right? V in the first state, all right, in the second state, and it's equal to I and small r and Rm divided by R plus Rm. All right, here you can see that we at the second state is not the same. It's not exactly the same value as this one. Okay, and you can see that this one will hold true when we don't disturb it at all. Okay, it means in this case that I just go and there will be I will be divided to go like this. Okay, IA, and this one is IB. Okay, it's not originally it's not the same as the original I. Okay, it's IB. Okay, and you can see that the amount of I has been separated into two components, IA and IB. So we cannot get the original value of the measurement at all, right? So yeah, it's not good. And the good voltmeter should have infinite resistance, because if you have infinite ohm, okay, of resistance at this branch, it's gonna completely obstruct the current flowing through this branch. Okay, and there will be no IA, but IB will be equal to the plain I. Okay, I without subscript. Okay, because there is no current separated into this way. Okay, so the current flowing here will be exactly the same amount flowing through this branch. All right, and that's the case for the voltmeter. The basic thing that you need to know regarding the ammeter and the voltmeter. Okay, I forget to mention that the voltmeter has to be connected in parallel way. Okay, the voltmeter has to be connected in parallel. Okay, you can see that it's in parallel, right? Yeah. Okay, apart from the original resistor, you have something across this one, right? Parallel
way to the component we want to measure. All right, and that's the basic or background about ammeter and voltmeter, right? In what else? Yeah, we are gonna apply the galvanometer as the ammeter, right? In instrument that measure the current is usually called ammeter, and the essential concept is that any ammeter should have zero resistance. Okay, zero resistance, and ammeter should always let the current flow, okay, without any obstruction. In the galvanometer can be made into an ammeter by replacing it in parallel way with a small resistance R, okay, capital R, which is known as the shunt resistance. Let's take a look at this example. Okay, we will see what happened. เราเริ่ม14-20 ใช่ไหมครับเราจบที่16ใช่ไหมครับผมไม่ต้องปล่อยคุณประมาณ15-40ครับประมาณ40 นาทีครับ46 นาทีครับโอเค let R be a small resistance for scaling the galvanometer and with an internal resistance R. So this is a small resistor inside the galvanometer. So this is the galvanometer together with its internal resistor. Okay, it's R. This is the internal resistor. All right, in support a full scale current. What is the value of R if we would want to use a 25 ohm galvanometer? Okay, so we have to connect a resistor, okay, in parallel to this one, so that we can modify the galvanometer to act as a good ammeter, okay. And if you want to use a 25 ohm galvanometer, so the internal resistance of this galvanometer is 25 ohm, okay, and the sensitivity of this galvanometer is 50 microamperes. It means the maximum allowable value current. Maximum allowable current is the maximum allowable current is 50 microampere. Okay, is 50 microampere. So that's the maximum value for the current that this galvanometer can sustain. Okay, if you let the current flow like 60 microampere, the galvanometer will damage. Okay, will get damaged. Okay, and to measure the full scale of deflection of 1 ampere. Okay, so this is the desired value we want to make the ammeter from galvanometer to accept the current of 1 ampere. So you have here internal resistor and the galvanometer, right? This is the perfect or the ideal galvanometer with 0 ampere, with 0 internal resistance, and you just add a resistor, right? And we're gonna make the ammeter from this connection. Okay, it's a parallel connection between the galvanometer and any resistor. Let's say it's R, right? And they would like to know what is the value of R in this case. Okay, the resistance that we have to connect in parallel to the galvanometer, and here is the internal resistor
of the galvanometer, which is stated here 25 ohm. All right, it's 25 ohm. And yeah, the maximum allowable of the galvanometer is 50 microamperes. Okay, we write down here. Let's say this is IG. Okay, it's not Instagram. IG is 50 microampere. All right. Okay, that's the maximum amount of the current that can flow through the galvanometer. If you let the current flow like 40 microampere, it's okay. All right. If you let the current flow like 60 microampere, this device, the galvanometer, is going to be broken. Okay, it's going to be broken. And what else? Yeah. Yeah, we may assume that here is the current I, right? And the total current can flow like this, ITOT, I total. And yeah, the current flow here is going to be IG, right? And the current goes down will be the capital I. All right. And yeah, we add another page so that we can have more space to derive something. From the Ohm's law, you can see that these points and this point, okay, are connected to this one and this one, right? So the voltage across this branch should be the same as the voltage across the lower branch. All right, right here. Okay, so it means that the voltage in the upper branch should be equal to the voltage at the lower branch. So we can formulate the formula. V upper is equal to V lower, like this. Okay, and V upper will be IR, right? So the I in the upper branch is IG times small r, right? So it's IG times R, and in the lower branch you have IR as well, right? Which is capital I here, and the resistance in the lower branch is capital R, right? So we just like that. And yeah, we will now substitute everything, right? But before that, you need to know that if you take a look at this one, let's take a look at this one, right? Here, you have the current here, I total, right? You have the current here, IG, right? You have the current flowing down, which is the small, the simple I, right? Like this. And from this observation, you will find that this is the input and here are two outputs, right? So I total should be the summation of those two outputs, okay, which is the summation of IG and plus I, right? This, okay, that's the normal thing, right? So we know that, yeah, we have two equations, IGR and IR, right? We would like to know R, right? So we will solve it for R. So R, the capital R, will be IG times a small r divided by I, like this. And from what they provide, they say that the full scale deflection of 1 ampere. So they say that I total is going to be 1 ampere, like this. All right. So we reduce this value to the left hand side. All right. And yeah, we know the value for the I total, which is 1 ampere. We know the current for the galvanometer, which is provided here, 50 microampere, right? So we could find I, which is the current flowing in the lower branch. So in this case, therefore, capital I is going to be I total minus IG. All right. I total is 1, right? And IG is 50 microampere. So it's 50 times 10 raised to negative 6. All right. And that's it. And in this case, we would like to determine R. So we would go ahead with that. IG is
Ig is 50 microampere, right? 50 times 10 raised to negative 6, and I is 25, right? In you leave it, you leave the value of I, which is the difference here, which is approximately 1 actually. 50 times 10 raised to negative 6. All right, you put it into the calculator. Okay, you're gonna get 0012501. Where is that? เอาไปไหนแล้วไม่เซฟเลยอยู่นี่นะครับ oh my god ตกใจหมดเลยครับ 0.0012501 right the unit of the resistance is ohm, right? So that's it. And if you want to say it clearly, okay, remove the decimal point to the third portion here. It's going to be 1.2501 times 10 raised to negative 3, and that's ohm, right? And yeah, we will move 10 raised to negative 3 inside this bracket. It's going to be kilo, right? It's 1.2501 kilo ohm. All right, and the answer is that you have to go to the market and ask for the resistor of this value 1.2501 kilo ohm. Okay, you would say you find that it's impossible to get this value. Okay, because this is because 0.1 is too much detail, okay, for us. เข้ามาทำไมรวิพลกับอีกคนเนี่ยเขาชื่อว่าอะไรปันอ่ะที่ All right. You cannot find this value of the resistors easily, right? You should go to the market and ask for the value. Ask for this value, okay, which is 1.25, okay, approximately, and kilo ohm, okay, in the market, and that's it, okay. This is the value you may find on the market easily, okay, but easier than this one, okay. It's not convenient, okay. You have to ask the factory to make it with specialist to you, okay. We finished the example of the application of the galvanometer as the ammeter. Now it's parallel connection, okay, of an additional resistor to the galvanometer and voltmeter here. All right, we arrive at the next part. The voltmeter, okay, as I explained it earlier, voltmeter is used to measure the voltage, okay, between 2 points, okay, two different locations in the circuit. Okay,ผมขอโทษนะครับผมอธิบายภาษาไทยด้วยเนาะเพราะว่ามีคนแจ้งครับก็ได้ครับไม่ใช่ก็ได้ต้องทำให้นะครับก็galvanometer นะครับเป็นอุปกรณ์นะครับที่ใช้หลักการแรงบิดนะครับหรือว่าทอร์กนะครับจากหดลวดนะครับเมื่อคุณใส่กระแสเข้าไปที่โซลินอยด์ตรงแกนกลางเขานะครับตรงเนี้ยตรงแกนกลางมันจะมีหดลวดครับก็ใส่กระแสเข้าไปนะครับมันก็จะก่อให้เกิดแรงบิดนะครับพอแรงบิดปุ๊บอันนี้มันอยู่ตำแหน่งเบื้องต้นนะครับมันก็จะจุดนี้จุดที่คุณเอาสายไฟต่อเข้าไปนะครับทางซ้ายและขวาเนี่ยครับคือแล้วแต่ขั้วด้วยนะครับคุณใส่เอาขั้วบวกใส่มันอาจจะกระดิกไปทางนี้นะครับถ้าคุณเอาขั้วบวกมาต่อทางนี้ขั้วลบทางนี้จะกระดิกทางนี้นะครับเพราะเขามี2ทางครับอย่างอุปกรณ์นี้นะครับ single pivot galvanometer นะครับก็
คุณเอากระแสใส่นะครับตรง2จุดเนี่ยมันก็จะกระดิกไปนะครับแต่การใส่กระแสเอากระแสใส่เข้าไปมันก็มี2ความหมายนะครับ2วิธีนะครับก็คือใส่แล้วเพื่อวัดกระแสนะครับแล้วก็ใส่เพื่อวัดแรงดันครับโอเคในรูปนี้ก็เป็นส่วนที่หาซื้อได้ในท้องตลาดปัจจุบันนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นส่วนประกอบมันนะครับก็จะมีแกนนะครับมีเพลาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีสปริงขดเป็นรูปหอยนะครับแล้วก็สปริงทำให้ดันกลับมาที่จุดเริ่มต้นเสมอนะใช่ไหมเพราะว่าพอเกิดแรงบิดไปปุ๊บนะครับมันบิดเพลาไปนะครับเข็มมันติดกับเพลามันก็จะพาเข็มชี้ไปสเกลต่างๆครับแล้วก็สปริงก็จะนำกลับมาสู่ที่เดิมใช่ไหมครับก็ส่วนประกอบของมันก็จะมีขั้วแม่เหล็กถาวรนะครับคุณอาจจะไม่ใช่ขั้วแม่เหล็กถาวรก็ได้คุณเอาพันขดลวดก่อให้เกิดขั้ว N กับขั้ว S วิธีใดก็ได้ครับอันนี้ง่ายสุดคือใช้ขั้วแม่เหล็กถาวรครับขั้ว N นะครับก็จะมีเส้นแรงแม่เหล็กจาก N ไปสู่ S ใช่ไหมแล้วมันก็จะตัดผ่านขดลวดครับเมื่อคุณเอากระแสปล่อยเข้าผ่านในคอยก็คือผ่านทางเนี้ยสีฟ้าสีแดงเนี่ยหรือตรงเนี้ย2ข้างนะครับรูปโบราณนะครับปี1910ครับมันก็จะเกิดทอร์กนะครับดังที่คุณเรียนมาแล้วว่าเทาเท่ากับเบียนไซน์ไฟใช่ไหมครับพอเกิดทอร์กนะครับมันก็จะเอาชนะแรงสปริงนะครับมันก็จะพาเข็มหมุนชี้ไปนะครับใส่กระแสมากมันก็จะชี้มากครับใส่กระแสน้อยมันก็จะชี้นิดหน่อยใช่ไหมครับนั่นคือความสัมพันธ์โดยตรงนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปที่วาดดีขึ้นมาบ้างนะครับก็จะมีแกนชัดเจนมีสปริงสีเทานะครับมีเข็มชี้นะครับgreen orange orange I hope that someone else stay in the YouTube right because you all of you don't reach 23 people or you just came here and write down your name in the chat box and then you get out of the classroom or not. I'm not sure. Maybe all of you have written. Okay. Let's get back to our case. มาที่ของเราตอนรับภาษาไทยนะก็การวัดออร์บิเตอร์เป็นชื่อเก่านะครับของอุปกรณ์ใช้วัดกระแสขนาดเล็กๆนะครับหรือว่าอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับกระแสนะครับการประยุกต์ใช้กับเป็นโวลต์มิเตอร์ก็ได้นะครับประเภทปัจจุบันที่นิยมใช้นะครับก็คือดัชซองวานะครับแล้วก็มันเกิดจากแรงบิดของที่เกิดจากคอยครับสนามแม่เหล็กผ่านคอยมีกระแสผ่านคอยมันก็เกิดแรงบิดตัดกันนะครับปริมาณการหมุนนะครับของเข็มชี้นะครับก็ขึ้นกับกระแสนะครับแล้วเราก็เล่าเรื่องของชนิดของเครื่องมือวัดกระแสนะครับเขาเรียกว่าอะไรแอมมิเตอร์นะครับอุปกรณ์การวัดกระแสแล้วก็โวลต์มิเตอร์อุปกรณ์การวัดแรงดันนะครับเขียนโดย A แล้วก็วงกลมครอบนะครับแล้วก็ V วงกลมครอบผมอาจจะวาดวงกลมไม่เป็นนะเพราะว่าสดๆตรงนี้นะครับโอเคไหมครับสมมุติตรงนี้นะครับคุณมีสีเขียวนะไม่มีแอมมิเตอร์มาต่อนะครับเวลาต่อแอมมิเตอร์คุณก็ตัดของเข้าไว้นะครับแล้วก็เอาแอมมิเตอร์ไปฝังตรงกลางครับกั้นกลางไว้นะครับตัดขาดเลยนะแล้วก็ไปแทรกไว้ตรงกลางครับนั่นคือวิธีของแอมมิเตอร์ครับต่อแบบอนุกรมนะซีรีส์นะครับไปที่อุปกรณ์ที่คุณอยากทราบว่ากระแสไหลผ่านมันเท่าไหร่ครับแต่การไปต่อเนี่ยมันเหมือนกับคุณไปใส่แรงต้านตัวต้านทานเพิ่มมันก็ไปต้านกระแสเพิ่มกระแสมันก็จะไหลน้อยลงนะครับซึ่งมันไม่ถูกต้องนะครับเพราะเราต้องการวัดกระแสที่แท้จริงผ่านอันนี้คุณดันไปใส่อุปกรณ์อะไรไม่รู้ไปต้านกระแสเพิ่มซึ่งมันไม่ตรงความจริงกับสถานการณ์ที่1ซึ่งเราต้องการดูว่าขณะมันทำงานกระแสไหลเท่าไหร่ดังนั้นแอมมิเตอร์ต้องมีค่าความต้านทานน้อยที่สุดครับหรือว่าดีที่สุดคือ0นะครับโอเคไหมผมอาจจะเกิดไม่ทันครับโอเคไม่ใช่ผมอาจจะอยู่ไม่ทันคุณยุคสมัยใหม่คุณอาจจะพัฒนาวัสดุจนมีความต้านทานเป็น0แล้วก็ได้นะใช่ไหมครับก็แอมมิเตอร์ที่ดีนะครับต้องมีความต้านทานเป็น0แต่ความจริงมันไม่0นะครับใช่ไหมเพราะว่ามันใช้ทองแดงนะครับแล้วก็โวลต์มิเตอร์นะครับแอมมิเตอร์ต่ออะไรต่ออนุกรมเห็นไหมครับตัดแล้วก็ไปเสียบขั้นกลางนะครับคุณสมบัติที่ดีความต้านทานต้องเป็น0นะครับส่วนโวลต์มิเตอร์นะครับก็ไม่ได้ต่อกลมไม่ได้ตัดเขาเลยเขาก็อยู่ของเขาแล้วเราก็ไปค่อม2 ฝากข้างขาก่อนกระแสเข้าและขากระแสออกนะครับกระแสออกไปแล้วโอเคไหมครับค่อมเฉยๆไม่ได้ตัดไม่ทำลายวงจรนะครับก็สภาวะที่1มันมีกระแสไหลใช่ไหมพอสภาวะที่2คุณมีอะไรไม่รู้อุปกรณ์ไปต่อเพิ่มเนี้ยกระแสมันก็จะแอบไหลไปด้วยใช่ไหมครับแต่ว่าเพื่อให้เกิดค่าที่แม่นยำตรงกับสถานการณ์ที่1ต้องเป็น I เท่านั้นนะครับ I ใหญ่ที่
ไหลผ่าน R ทั้งหมดแต่คุณมาต่อเพิ่มเงี้ยมันจะมี I แอบรั่วไปนะครับตรงนี้มันก็จะน้อยลงใช่ไหมครับ I เดิมที่มันจะเป็น I ใหญ่มันก็น้อยลงดังนั้นโวลต์มิเตอร์ที่ดีนะครับต้องมีค่าความต้านทานเป็นอนันต์โอเคไหมครับมันต้องบล็อกไม่ให้กระแสไหลเลยนะครับแต่ความจริงมันก็สร้างไม่ได้หรอกเป็นอินฟินิตี้โอห์มนะครับโอเคไหมครับก็เยอะๆหลักล้านอะไรเงี้ยล้านโอห์มหมื่นโอห์มแสนโอห์มอะไรเงี้ยโอเคไหมเขาก็ถือว่ายอมรับพอใช้ได้ครับเพราะถ้าคุณสร้างให้มันใกล้เคียงความเป็นจริงมันก็จะยิ่งแพงโอเคไหมใช้วัสดุที่แพงครับอุปกรณ์ค่าโวลต์มิเตอร์ก็จะยิ่งแพงครับมันเทรดออฟกันมีข้อที่จำกัดโอเคการใช้โวลต์มิเตอร์ต่อแบบขนานเห็นไหมครับแต่ว่าคุณสมบัติที่ดีของโวลต์มิเตอร์คือค่าความต้านทานต้องเป็นอนันต์โอเคครับแอมมิเตอร์ค่าความต้านทานต้องเป็นศูนย์นะครับต่ออนุกรมโวลต์มิเตอร์ต่อขนานความต้านทานต้องอนันต์โอเคไหมครับso แล้วก็เราก็ทำโจทย์ไปนะครับโอเคไหมก็หาตัว R นะครับเพราะว่าในการใช้แกนโวลต์มิเตอร์สร้างเป็นกระแสนะครับก็ใช้ R โอเคไหมครับใช้R ตัวพิเศษเข้ามาขนานนะครับR ตัวพิเศษคือมาแบ่งกระแสให้มันไหลนะครับพอกระแสไหลเต็มเท่าที่แกนโวลต์มิเตอร์ยอมรับได้มันรับได้ไม่เยอะนะ50 ไมโครแอมป์อย่างเงี้ยแต่เราจะถือว่าทั้งชุดนี้รับกระแสได้1 แอมแปร์เนี่ยก็คือเราหาว่า R นะครับโจทย์ถามว่า R เนี่ยต้องเป็นเท่าไหร่นะครับก็คิดคำนวณไปโดยใช้2 วิธีนะครับก็คือใช้กฎของโอห์มครับ V ตกค่อมกิ่งบนนะครับกับ V ตกค่อมกิ่งล่างต้องเท่ากันเพราะว่าระหว่างพวกนี้นะครับมันคือจุดเดียวกันใช่ไหมครับจุดเดียวกัน3จุดนี้ซีกขวาจุดเดียวกัน3จุดนี้ซีกซ้ายจุดเดียวกันกับขสักซ่องค่อม2อันนี้นะครับก็ต้องเป็นค่าเดียวกันโอเคไหมครับ V บน V ล่างเท่ากันครับคุณก็ไล่สมการ IR ผลโอห์มมาส่วนจุดนี้นะครับขาออกขาเข้าเนี่ย I total มานะครับ I รวมนะครับแล้วก็มันจะแยกออกเป็น I บนนะครับ I ข้างบนคือเข้ากันมาโนมิเตอร์ I ล่างเข้าสู่ตัวต้านทานที่คุณเอามาต่อเพิ่มนะครับก็จัดมอง which t โอเคเดี๋ยวแอดให้นะครับ alright ดังนั้นคุณก็หาไปนะครับหาใหญ่โอเค now we arrive at the galvanometer as the voltmeter like this we will add another resistor into the branch okay so that we can obtain the voltmeter that can support larger value for the sustainable voltage okay and yeah this is the galvanometer right the galvanometer okay let me write down the galvanometer here okay this is the part of the original galvanometer okay this is the galvanometer okay galvanometer and here is galvanometer here is the it is an additional resistance all right here is an additional resistance all right okay so with these two blocks okay with these two components we could have the so-called voltmeter okay this is the way how we build up a voltmeter from galvanometer and an additional resistance or ANT all right yeah and we arrive at this example let R be a large value of resistance for scaling the galvanometer with an internal resistance R to support a full scale voltage okay it means they just introduce this figure again and what is the value of R if we want to use a 25 ohm galvanometer okay we want to use 25 ohm galvanometer in this one okay so it means the internal resistance internal resistance R is 25 ohm okay it's 25
ohm. Okay, here okay, yeah, that's the information from this one. Okay, and 50 microampere sensitivity for the converter. It means the maximal allowable current through the galvanometer is 50 microampere. Okay, that's the meaning from the text in that problem. Microampere. All right, and that's it. And what else? To measure a full-scale deflection of 10 volts. Okay, it means the maximum value maximum value of the voltage that this volt meter can measure is 10 volt. Okay, 10 volt. Okay, that's it. That's the meaning from the text in this question, right? So we're gonna open a new page, and we have here the additional resistance, right? The internal resistance of the galvanometer, and here is the galvanometer. Okay, perfect galvanometer without any resistance at all. And here is capital R, and here is the small r, right? In the maximum allowable current flowing through the galvanometer is 25. 25 microampere. Okay, it's 10 to the -6, right? Micro, the prefix. And capital R is what we would like to know, right? And the internal resistance of this galvanometer is 25 ohm, right? So we would like to to find R, okay, capital R. But one important thing is that the maximal deflation, okay, the maximum allowable amounts of current that these voltmeter can measure is 25 volts. Okay, is 25 volts that can allow to measure the current in this way, right? Yeah. So in order to find the capital R, we have to use the Ohm's law, right? Ohm's law. And of course, Ohm's law says that V equal IR, right? And you can see here that the current is IG, the total R is capital R plus small r, right? So in the voltage across this ammeter, okay, the maximum value for the voltage that can be across this voltmeter is 25. So the left-hand side is going to be 25, right? And on the right-hand side, I is IG, right? IG. And R is, R total, okay. R total is the combination of these two R. So it's capital R plus small r, right? And yeah, IG is, you remove IG to left-hand side and move small r to the left-hand side. We're gonna get R is
Ig divided by 25 minus small r, right? So we have here and we have here Ig. Right? Yeah, R will be Ig is 25, right? 25 micro. Oh no, it's 50. I'm sorry, still. This one is 50 microampere. All right, so yeah, Ig is 50, so it's not correct to have these 50 microampere, right? So 10 raised to negative 6, that's current divided by the voltage, right, which is 25, and minus R. R is the internal resistance of the common, which is 25 ohm. So this one 5 ohm, right? And, is that correct? Yeah, 25 divided by Ig, right? And it's very small, right? Ig is 50, sorry, it's 50. And the voltage is 10. I'm sorry for that, Steven. Here is 10. Is 10, right? Is 10. Okay, on the left side. And you move it to be here. Okay, this position is going to be also 10. It's number 10. And here also 10, right? Number 10, right? In 10 volts. Is that correct? VIR, right? It's incorrect because Ig, so there is not the correct formula 10 by Ig. All right, it's 10 divided by Ig, right? And yeah, 10 divided by Ig, which is 50 times 10 raised to negative 6, right? And yeah, in this case, you have 1 million divided by 5, right? So it's 200,000 minus 5, right? It's going to be 199. 99995 or somehow like that, right? The internal resistor is 25, right? Oh, I'm still with this one is 25. So this is minus 25, and this one is 7, right? 199.75. Okay, and if you write it in the kilo scale, it's going to be 199.975. This is ohm, right? And here is kilo ohm, right? But it's not easy for you to find this value. Okay, 199.975 for the resistance, for a resistance in the market. So, okay, so we have to use the one that can be easily found in the market. Okay, and that will be approximation 200 kilo ohm. Okay, in this case, you can go to any market and ask for 200 kilo ohm of resistor. So it's not difficult. And this is the
answer to the application of the galvanometer as the voltmeter. So let's go to the next one. We arrive at the direct current model. All right. ต้องจบใช่ไหมครับอีก12 นาทีเนาะdirect current model ลืมเป็นภาษาไทยให้นะครับเกือบลืมนะครับก็โวลต์มิเตอร์นะครับโวลต์มิเตอร์ก็เป็นเครื่องมือวัดนะครับชนิดหนึ่งครับถูกสร้างขึ้นมาเพื่อวัดแรงดันไฟฟ้านะครับมันอาจจะไม่ทำจากการวัดโวลต์มิเตอร์ก็ได้นะครับมันอาจจะเป็นอุปกรณ์ที่สร้างมาเป็นโวลต์มิเตอร์โดยเฉพาะก็ได้นะครับแล้วก็มันเป็นหนึ่งในฟังก์ชันของมัลติมิเตอร์นะครับเครื่องมือแดงๆครับที่เป็นมัลติมิเตอร์นะครับจะหมุนปุ่มไปนะครับมันสามารถใช้วัดโวลต์ได้ครับแล้วก็สาเหตุที่เขาเรียกว่าโวลต์มิเตอร์นะครับเพราะว่ามันสามารถวัดได้ทั้งแรงดันสลับนะครับแล้วก็แรงดันตรงนะครับแล้วก็ขึ้นกับสเกลด้วยนะวัดหลักร้อยหลักพันนะครับหลักพันโวลต์หรือว่าวัดหลักน้อยโวลต์อะไรอย่างเงี้ยครับเขาบิดตามสเกลเอาไปนะครับที่โอเค let me show you on the market multimeter okay here for example this one take a look at the actual picture of the multimeter here okay เนี่ยนะครับคุณก็จะเห็นว่ามันมีปุ่มหลายปุ่มนะช่วงแดงๆเนี่ยแดงๆนี่คือวัดแรงดันใช่ไหมครับเห็นเลยแรงดันนะครับถ้าคุณจะวัดกระแสตรงครับคุณก็เลื่อนสวิตช์ตรงนี้มาอยู่ตรง DC ครับอันนี้มันโยกไปอยู่ที่ตำแหน่ง AC คือใช้วัดกระแสสลับอยู่ใช่ไหมครับถ้าจะวัด DC นะครับกระแสตรงเนี่ยคุณโยกปุ่มตรงนี้เลื่อนมาทางซ้ายนะครับสีแดงนะครับส่วนพวกสีเขียวนะครับก็คือใช้วัดโอห์มใช้วัดเลยวัดความต้านทานครับใช้วัดความต้านทานของวัดความต้านทานของตัวต้านทานนะครับโอเคไหมอันนี้ใช้วัดไดโอดจะมีเสียงใช่ไหมครับสัญลักษณ์ไดโอดแล้วก็สีขาวนะครับจะเป็นวัดความถี่ใช่ไหมครับผมจะวัดความถี่คุณก็บิดตำแหน่งปลายเลยหมุนกึกมานะครับตามสเต็ปของเขาครับมันจะมีล็อกอยู่นะครับกึกมาที่สีขาวครับก็ใช้วัดความถี่คุณก็เอา2 ข้างจิ้มครับจิ้มได้แก่ทุกเนี่ยวัดโวลต์วัดโอห์มวัดเฮิร์ตซ์เนี่ยจิ้มสีแดงนี้นะครับกับสีดำเนี่ยไปที่2 จุดใดคุณจะวัดความถี่ได้ใช่ไหมถ้าคุณจะวัดความต้านทานคุณต้องจิ้มนี่นะครับใช่ไหมแต่ถ้าคุณจะวัดกระแสอันนี้เริ่มยากเซนซิทีฟถ้าเสียบผิดเครื่องพังได้ครับใช่ไหมแต่สมัยนี้เขามีระบบป้องกันกระแสครับแต่อย่าแช่นานครับเดี๋ยวพังครับก็ถ้าวัดกระแสน้อยๆไมโครแอมแปร์มิลลิแอมแปร์เสียบช่องนี้นะขั้วสีแดงครับขั้วลบก็เสียบตรงนี้ไปเลยนะครับคอมเนี่ยแล้วก็ถ้ากระแสเยอะขึ้นรับกระแสเยอะขึ้นต้องใช้อีกชุดหนึ่งครับก็คือย้ายจากที่จิ้มตรงจุดนี้นะครับสีแดงครับมาจิ้มตรงนี้ครับใช่ไหมคุณจะวัดกระแสไปได้ใช่ไหมครับ20 มิลลิแอมแปร์10 แอมแปร์ตรงนี้ใช่ไหมส่วนสีฟ้านะครับจะเห็นว่านาโนฟาราดไมโครฟาราดคือวัดคาปาซิเตอร์ใช่ไหมครับนี่แหละคุณจะเห็นว่ามันมีสมัยนี้มันจะเป็นง่ายสะดวกซื้ออันเดียวใช้ได้หลายฟังก์ชันครับส่วนสมัยโบราณครับก็เป็นกาลวานอมิเตอร์กาลวานอมิเตอร์ลืมต้องอธิบายเป็นภาษาไทยครับก็กาลวานอมิเตอร์นะครับเป็นสมัยโบราณครับที่ถูกประยุกต์ใช้นะครับสำหรับงานการวัดแรงดันนะครับใช่ไหมก็มนุษย์ก็ประยุกต์ใช้โดยการนำตัวต้านทานเพิ่มเติมนะครับมาต่อเพิ่มตรงนี้นะครับเห็นไหมตัว R ใหญ่เนี่ยเอามาต่อเพิ่มนะครับต่อข้างหน้าการวานอมิเตอร์นี่คือชุดการวานอมิเตอร์นะคุณก็ถามผมทำไมมี R เข้ามาแทรกด้วยก็คือว่าการวานอมิเตอร์ไม่ได้สร้างจากโลหะที่มีความต้านทานเป็น0โอเคไหมครับไม่ได้สร้างจากโลหะที่มีความต้านทานเป็น0ดังนั้นเขาก็จะมีความต้านทานภายในเขาครับถ้าคุณไปแกะดูนะครับมันจะคุณไปแกะดูเนี่ยไส้ในนะครับอย่าไปแกะนะเดี๋ยวพังครับเป็นอุปกรณ์โบราณเนี่ยสีชมพูเนี่ยครับทำจากเส้นโลหะทองแดงกระแสต้องผ่านตรงนี้แต่เนื่องจากมันไม่ได้มีความต้านทานเป็น0นะมันมีความต้านทานน้อยๆก็เรียกว่ามีความต้านทานใช่ไหมชุดคอยเนี่ยนะครับ
ข้างในเนี่ยมันจะมีจุดคอยแล้วก็ตรงเนี้ยทองแดงอยู่ในแถวบริเวณเนี้ยพันอยู่ข้างในเนี่ยนะครับโอเคไหมนั่นแหละเนื่องจากมันทำจากทองแดงครับมันมีค่าความทนทานแล้วเส้นไม่ได้สั้นๆนะครับใช่ไหมเขาพันหลายรอบมันก็จะมีค่าความทนทานอยู่นะครับก็เอาอันนี้คือเขาวาดไดอะแกรมขึ้นมาโดยการมี R เข้ามาต่อข้างหน้าหมายความว่ามันมี internal resistance ครับมีค่าความทนทานภายในขดลวดครับแทรกขึ้นมาชัดๆเลยโอเคไหมแล้วอันนี้เป็นค่าต้านทานที่เราต้องต่อภายนอกการแมโนมิเตอร์นะครับเห็นไหมการแมโนมิเตอร์เราไม่สามารถแงะฝาแล้วก็เอา R ไปต่อเสียบใส่นะแงะมากๆก็พังโอเคไหมครับแล้วก็ R ต่อข้างนอกเลยนะครับก่อนจะไปใช้งานนะครับก็ทั้งหมด2บล็อกเนี้ย2กล่องเนี่ย R 1ชิ้นแล้วก็การแมโนมิเตอร์ครับเรียกรวมว่าทำหน้าที่พร้อมเสมือนเป็นโวลต์มิเตอร์แล้วนะครับเราก็จะนำมาใช้นะครับโอเคแล้วเขาถามว่าสมมติว่าเราต้องการสร้างโวลต์มิเตอร์ครับโดยใช้กันแมโนมิเตอร์แล้วก็ต่อตัว R แบบนี้ต่ออนุกรมเห็นไหมครับเขาต่ออนุกรมนะด้านชนด้านนะครับโอเคไหมก็คือต่ออนุกรมครับalright what else ก็เขาบอกว่าเขาต้องการสร้างโวลต์มิเตอร์นะครับที่รับเนี่ย2ฝ้าข้างของโวลต์มิเตอร์เนี่ยรับแรงดันได้มากสุด10โวลต์โอเคไหมครับรับแรงดันได้มากสุด10โวลต์ก็คุณก็สร้างมานะครับแล้วก็sensitivity ก็คือ50ไมโครแอมแปร์นะครับก็คือว่าปล่อยให้กระแสไหลผ่านตรงนี้การแมโนมิเตอร์รับกระแสได้มากสุด50ไมโครแอมแปร์โอเคไหมครับถ้าคุณไปปล่อยให้กระแสมันไหล60แอมแปร์ไมโครแอมแปร์ถ้าแป๊บนึงอาจจะไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าแช่ไว้นานนาที2นาทีไหม้ครับขดลวดไหม้ก็เจ๊งครับเคยไหมคุณต้องงัดการแมโนมิเตอร์แล้วก็ไปเปลี่ยนตรงขดลวดใหม่หรือว่าอาจจะต้องทิ้งทั้งชิ้นเลยเคยมาขึ้นกับว่าความซับซ้อนบริษัทเขาผลิตมาใช่ไหมครับก็มีตัวทาน R ต่อข้างหน้าใช่ไหมฟังข้อมูลต่อไปก่อนเขาบอกว่าข้างในนั้นนะครับมีความต้านทานภายใน25โอห์มครับก็คือ R เล็กตรงนี้25โอห์มแล้วก็sensitivity ก็คือมันรับกระแสได้มากสุด50ไมโครแอมแปร์ครับอย่าไปเล่อๆปล่อยให้มันเกิน50ไมโครแอมแปร์นะโอเค40ไมโครแอมแปร์ได้20ได้0ได้โอเคครับ30ไมโครแอมแปร์ได้แต่ห้ามเกิน50ไมโครแอมแปร์เด็ดขาดจะดีกว่าใช่ไหมถ้าลองต่อแป๊บนึงแล้วมันเกินแป๊บนึงอาจจะไม่เป็นไรรีบเอาออกใช่ไหมครับแต่ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานขดลวดไหม้มันขาดนะครับชุดนี้ขาดก็พังโอเคไหมก็ full scale deflection ก็คือว่าทั้งกล่องเนี้ยต่อมาแล้วต้องรองรับการวัดแรงดันได้10โวลต์นะก็วิธีทำนะครับก็ใช้กฎของโอห์มธรรมดานะ I วิ่งตลอดเนี่ยก็คือ IG ใช่ป่ะก็คือ50ไมโครแอมแปร์นะแล้วก็ R รวมนะครับเนี่ยครับ R วิ่งตลอด50ไมโครแอมแปร์แล้วก็ R รวมก็คือ R ใหญ่R ใหญ่ที่มาต่อข้างนอกพิเศษนะครับกับ R ข้างในซึ่งมันมีค่า25โอห์มครับคุณก็ใช้กฎของโอห์มไปนะครับ R total ใช่ป่ะก็ต่อซีรีส์กันก็จับ R บวกกันก็จากนั้นก็แก้สมการแก้สมการหา R ใหญ่ R ใหญ่คือค่าปริมาณ R ที่เราจะต้องต่อข้างนอกการแมโนมิเตอร์โอเคไหมครับงงสงสัยไหมครับการแมโนมิเตอร์ถ้าไม่มีบทหนทางจริงๆผมก็ต้องออกสอบนะโอเคไหมครับเหมือนปีที่แล้วไม่ออกสอบมั้งเพราะว่ามันเป็นเนื้อหาที่เกินม.ปลายนะครับผมกลัวคุณปวดหัวปีที่แล้วก็เลยไม่ออกแต่ปีนี้ถ้าหมดมุกจริงๆก็ต้องออกนะครับเพราะว่าเราจะเรียนไม่ค่อยทันกันนะครับเหลือเดือนครึ่งแล้วเหลืออีก2บทครับนี่ยังไม่จบบทเลยครับคาดว่าใกล้แล้วนะ alright แล้วก็จบมอเตอร์เจเนเรเตอร์โอเคมอเตอร์motor is a kind of application of the coil okay the torque induced by solenoid right if we talk about motor it can be roughly divided into two kinds of two groups. The first one is direct current. The second one is the alternating current. All right. And yeah, for example, this one here is the field coil. Okay, it's a group of coil. Okay, it's winding. Okay, copper. Turn around this part. Okay, this is the static part. Okay, the part that stay together with the frame. Okay, is called static part, or simply speaking, we call stator. Okay, and the inner side
of the motor is the shaft, right? shaft ก็คือเพลานะครับโอเคไหมเพลาหรือแกนเพลานะครับis the shaft shaft อย่างนี้นะครับไม่ใช่ shaft หม้อหุงข้าวนะครับ AFT shaft แกนเพลาอย่างนี้นะครับโอเคไหมthe shaft has some slots, okay, so that we can lay down the conductor at this location, okay, and there are several types or several pairs of conductor, okay, in the opposite way, okay, and this one is connected to this one, okay, at the rear part. This one is connected to this one at the rear part. This one is connected to this one, okay, at the rear part, and this one is connected to this. All right. They have two lines, okay, as a single pair, and there are many pairs, right? And here is another winding, okay, and we have to let the current flow in separately to these two coils, okay, so that it will generate the magnetic field from left to right. The magnetic field starts from south to north. I'm not sure. Yeah. Yes. There is brush here. Okay, it's called a commutator. Okay, commutator is used to transfer the current. Okay, from the external voltage source. Okay, this is like a battery. Okay, battery has a positive polarity and a negative polarity. On the positive polarity, we're going to have current, okay, flowing through the brush, okay, and the brush touch the conductor, the current will go to the conductor, and the current will flow along the conductor, and it just returns to this commutator, okay, on another side, and it get back to the negative side of the battery. All right, and it's according to the right hand rule, you would get the torque induced from this one, okay, and when this one move, another pair is going to come, and it will let the current flow again to that pair, and there is induced torque, okay, and you may ask me what is the reason why we have several pairs of conductor, because in each different angle, the designer, okay, the company that makes this motor is try to ensure that at different angle there should be still force, okay, or torque induced in the rotor or in the shaft, okay, and that's why if this one has moved it already, this one is going to touch the butt, and this one is going to touch the butt, and this pair will serve as the running pair, okay, and the running pair will give you the torque, okay, and it is going to move to this one, and this one will come further to touch the brush, okay, and it's opposite side, okay, will touch the brush as well, and that's the way the reason why they have different pairs of conductors sit along the rotor, okay, to have smooth torque in different angles in the rotation. Okay, we are running out of time, 42 minutes already. I'm afraid that I will disturb you so much, so that you can take rest, okay, and have relaxation. If you have any question, please let me know. If you don't understand something about the lecture today, just let me know, okay? If not, we're gonna complete or finish our lecture today. มีคำถามไหมครับมีคำถามไหมเอ่ยนะครับมีหลายคู่ของเส้นลวดตรงนี้ตรงแกนนะครับของมอเตอร์เพราะว่าเราต้องการความสมูทแรงที่ต่อเนื่องในการหมุนโอเคไหมครับปกติคุณจะเห็นว่าขดลวดมันก็มีแค่ขดเดียวใช่ไหมพอมันหมุนไป90องศามันจะไม่มีแรงบิดแล้วไงครับเขาจึงมีหลายๆขดนะครับเพื่อว่าเวลาสร้างจริงมันคงไม่ต้องเราคงไม่ต้องการมอเตอร์อะไรที่มันหมุนบ้างไม่หมุนบ้างโอเคไหมถ้ามีหลายชุดอย่างนี้มันก็จะทำให้มอเตอร์หมุนสม่ำเสมอทุกมุมทุกองศาโอเคไหมครับที่จริงมันควรต้องต่อเนื่องชิดๆกันแต่ว่าพื้นที่มันจำกัดในโรเตอร์นะครับมันก็ทำได้แค่จำนวนขดที่จำกัดใช่ไหมครับที่ยิ่งชิดมันก็ยิ่งหนักโอเคไหมเพราะใช้ลวดไปวางอยู่ในนี้นะครับมันก็จะ
ชิดกันมากก็มีโอกาสกระแสรั่วได้มากโอเคไหมครับif there is no question this is from the side so we need to finish our lecture today see you on Friday morning สวัสดีครับบ๊ายบายครับ stop